tomaré ni una gota de café, ¿me oyen? Te dará sed. ¡No, para nada! ¡Conste! Ya dijiste que no vas a tomar nada. ¡Nadita de nada! Sean bienvenidos a casa, amos. ¿Qué pasa, tus amigas? ¿Cuántos nos acompañan? Oye, tú, May, atiéndenos que somos tus clientes. Bien hecho. ¡Votaron! Juntaron a los nombres. Bueno, la pajarita, así que late al a las amigas. Pero ellos son podrán. Adelante, sea bienvenido a casa, amo.